Ah, empecé a filmar. Dale, yo. Pero déjame hablar. Esta es la fogata. Sí, va a ser la fogata todo verde. Mirá, mirá. Sopla un poquito. Espera, hagámoslo con París. Así se prende el fuego en los campamentos. Ahí está, ya. Esto no lo hagan en sus casas. Sí, que tenemos encendedor. Sí, si queremos trajo todo verde. Cada mes, ¿no? Porque no saben prender fuego. Eso es lo que me ha traído papel. Se apaga este papel, Sacrifiquemos las servilletas. Trae el papel higiénico. Mantengamos. Te juro que yo no quiero ser cómplice de sus locuras. Están todos durmiendo. Todos no van a cagar a pedo. Yo sé por qué se lo digo. Aquella es la casa del dueño del camping. No van a echar a la mierda de acá. Son unos estúpidos. Son unos imbéciles, maldito el día que los conocí. Igual te digo que me cago de risa con estos dos pelotudos. ¿Para qué? Pelotudo. Pero nada, muy Va tomando forma. Anda preparando los frijoles. Es un niño travieso. Soy Daniel. Terrible aventura, prender un fuego. Bueno, Daniel, traete el vino. Daniel. Daniel el travieso. Prende fuego. No me vas a dejar sin vino. Historias de fuego. Una tormenta me va a dejar sin vino. Enfoca que dos que enseñaron enfocas vacías. Allá está, trae vino, cuidado. Vamos a preparar un quincho. Por su pueblo. Y si lo probaste en la botella, se portan mal. Se portan mal. Boludo. Pero no
sirven ni para hacer un fuego, ni para servir un vino, ni para la puta madre. Un trapo de Pachamama. No seas pelotudo. O sea, tengo que admitir que larga el rico olor aunque sea la maderita. Gordo, estás comiendo todo. Gordo filma video. Sí, gordo, sí, No hay intimidad acá con vos, güey. hicimos fuego. Pará. Yo y mi Vicky hicimos fuego. Pará. Yo lo vi. Para que hay que terminar Yo lo con vi. estilo. Soy un comunicador social. Hay que terminar con Yo lo estilo. vi. Cállate.